Мен елімді сүйемін. Астанада осындай атаумен патриоттық шара өтті. Жастар, спортшылар, эстрада әншілері Қазақстанға деген сүйіспеншілігі туралы толғанып, отанға деген құрметін білдірді. Телекөпір аясында танымал тұлғалар бірнеше облыстан тікелей эфирге шығып, жастарды ел патриоты болуға шақырды. Айта кетсек, бұл шараға Қазақстанға деген сүйіспеншілігі жайлы бейнеролик түсіріп, кез келген азамат қатыса алады. Ол үшін мен елімді сүйемін хэштегін қою жеткілікті. Соңғы екі апта ішінде Қазнет кеңістігінде «Мен елімді сүйемін» және «Почему я люблю Казахстан» хэштегтермен еліміздің әр түрлі өңірінен 200 пост пен ролик жарияланды. Мен де өз еліме, туған жеріме, Қазақстаныма деген сүйіспеншілігімді білдіргім келді. Түсірілім барысында бүкіл ұжымның ынтасы, мына жердегі адамдардың ойы және кішкентай балалардың үлкен махаббаты, сезімі, сүйіспеншілігі, ашық эмоциясы ерекше әсер қалдырды маған. Жалпы жүректен шыққан сөз жүрекке жету керек деп ойлаймын. Жастар, отандастар, сіздер де осындай рухани дүниемен бөлісіп, «Мен елімді сүйемін» хэштегі арқылы сіздер де өз ойларыңызды жеткізіңіздер. Белсенді болыңыздар.